Halo, ketemu lagi dengan Dede Channel Anak Desa. Sekarang kita bongkar mesin cuci tabung 1 merek LG tabung 1. Keluhannya ini tidak bisa berfungsi, tapi ini menyala. Kita tes dulu. Oke, kita tes. Listriknya kita nyalakan. Oke, kita coba. Dia huruf I itu ada kerusakan di bagian modul. Kita buka di sini, baut sini. Semua tombol tidak nyala. Ini on, kita on off, kita on. Dia mengeluarkan huruf I. Kita coba, dia tidak akan menyala karena ada kerusakan di bagian modul. Walaupun kita tombol tekan semua tidak akan menyala karena dia ada kerusakan. Sekarang kita bongkar dulu. Kita coba kita matikan dulu. Ini PCB, tapi jangan lupa matikan dulu. Kita bongkar, ada baut di sini, baut belakang. Kita bongkar dulu. Oke, Baut sudah tercopot, kita copot bagian songket. Sekarang kita bongkar bagian tombol. Biasanya salah satu ini ada yang koslet dari tombol. Biasanya kita cek dulu satu-satu. Oke, kita bongkar dulu. Setelah dibongkar, kita belah bagian ini. Pakai cutter atau apapun. Oke, kita udah terbelah. Sudah dibelah bagian ininya. Terus kita cek satu-satu tombol. Cek satu-satu. Tombol ini cek satu-satu. Pakai tester atau arpometer. Itu kata orang Sunda.
ternyata ada satu tombol yang rusak. Satu tombol ada yang rusak. Kita coba tes lagi. Kita tes. Songket kita pasang lagi semua. Songket kita pasang lagi. Songket sudah terpasang semua songket. Sekarang kita coba. Oke, kita coba. Kita tekan tombol on off. Oke, lampu menyala semua. Ini tidak ada rupiah lagi. Sekarang kita coba bagian isi pengairan. Kita coba dulu. Oke, kita tes. Ternyata oke. Semua.